No meie jaoks droonid peaasjalikult ikka on selleks, et seisukorra infot ära tuua, ehk me vaatame võrku üle, vaatame kogu oma õhuliini võrku ja ka kõik alajaamad üle, droonidega eelkõige siis keskpinge õhuliine. Ja selle seisukorra info põhiselt me teeme otsuseid, et kus teha remonti, kus hooldada ja just seesama remondi ja hooldustegevused on siis rikete ennetamiseks ja teiselt poolt ka ohutuse tagamiseks. Põhimõtteliselt kõike, mida me ülevaatusega ühe liini kohta tahaksime saada, me saame enam droonidega kätte, ehk see alates sellest, et mastid on sirged, kas traversid on korras, kas juhtme kinnitused on korras, kas juhe ise on terve, kas tal on võsaprobleeme, kas puud on sisse kasvanud, et kõike põhimõtteliselt on võimalik drooniga saada. Põhiline eelis ikkagi on see efektiivsus, et kui varasemalt pidi keegi inimene selle liini füüsiliselt läbi käima ja keskpingeliinid on meil kilomeetrid ja kilomeetrid pikad, siis täna on võimalik seda teha lennates ja nendes kohtades, kus siis võib-olla lennates ei saa või on midagi vaja täpsemalt vaadata või ka pultmasti puhul midagi mõõta, siis sinna saab inimene koha peale minna ja selle ühe koha ära teha, aga ülejäänud on võimalik ikkagi oluliselt efektiivsemalt läbi käia. Kliendid saavad eelkõige mõistlikuma hinna endale selle läbi, ehk siis me teeme täpselt sama asju, mida me enne teinud, aga me täna suudame seda teha efektiivsemalt, me suudame teha seda väiksemate kuludega. Ja see lõppkokkuvõttes kõik väljendab sellele, et kui kallis on kliendile kilovatt-tunni hind. Meie eesmärk ikkagi on hoida see kilovatt-tunni hind võimalikult madal ja seejuures kvaliteedis mitte järgi andes. Elektrilevil on plaan hakata droone kasutama ka tormide järgselt rikkekohtade tuvastamiseks. Kuidas see välja hakkab nägema? Eelkõige me täna vaatame seda selles aspektis, et mida rohkem me paneme keskpinges kaetidühet või madalpinges ripkäärdkaablit, siis meil tekib peale torme olukord, kus liini peal võib olla tegelikult puu, aga riket ei ole. Aga me peame selle olukorra üles leidma, me peame need kohad, kus see puu seal liini peal on, ikkagi üles leidma. See tähendab, me peame peale tormi minema oma liinid üle vaatama. Ja seda, et seda võimalikult efektiivselt kiiresti teha, siis jällegi on droonid väga hea vahend ja need puud, mis sinna liini peal on kukkunud, tuleb sealt maha võtta. Et selle jaoks me mõtleme täna võtta siis Septaga koos ette sellised katsed, et hakata tormide järgselt seda läbikäiku tegema. Hendri, räägi, mille poolest see droon siis erineb võib-olla nendest droonidest, mida me kuskil poelettidel näeme? Põhiliselt erineb võimekuste poolest, et elektriliinid, neid on keskmisel võrguettevõttel 1000 kilomeetreid, need on igal pool. Et nad on keskkonna meelevallaseks, et selle jaoks me oleme ehitanud sellise elektriliinide vaatlemiseks mõeldud drooni, mis suudab kuni 6 tundi õhus püsida, suudab tuuletingimusi taluda 20 meetrit sekundis, et suudab postide kohal keerutada, pöörata, seista, et sealt tulevad need võtmeeelised. Kui kaugele sellega nüüd lennata saab, et meil juhtimispunkt on siin autos, kui kaugele me mööda liinisid saaksime minna sellega? No tegelikult meil on neid droone 2 erinevat tüüpi, et nad näevad ühesugused välja, aga see isend siin on akuga, et tema suudab siin kuni 10-15 kilomeetrit ära lennata, kuid meil on ka täpselt samasugune sisepõlemismootoriga, mis siis ideaaloludes suudab isegi kuni 600 kilomeetrit lennata. See droon näeb päris helikopteri kujuga välja. Ma tavaliselt nagu droonide puhul ei ole seda tähele pannud, et ükski droon näeks poest kas ostad, et ta nagu helikopteri kujuga näeb välja. Kas see on vajalik, et ta selline välja peab nägema või see on nagu ägeduse pärast? Ta on kindlasti äge ka, aga tegelikult on tal ikkagi väga tugev vajadus, et kuigi meil on meeskonnas mehi, kes on helikopterid ehitanud, et siis ei tule nagu sellest, vaid helikopteri disain annab sellele droonile maksimaalse tuulevõimekuse. Ehk siis sama 20 meetrit sekundis tuleb just sellest, et ta ei ole traditsiooniline multirootor droon. Praegu sa lendad selle kopteriga, siis mida sa selle lendamise all jälgid? Ma otsin defekte, teostan elektrivõrkude ülevaatust. Minu ülesanne on vaadata defekte ja teha neist pildid ning hiljem need arvutisse sisse panna. Et see elektrilevil oleks ülevaade võrgu seisukorrast. Kogemustega tuleb ka nagu see teadmine, et mida vaja otsida ja kui palju. Et üldjuhul vaatad, et betoonpost oleks nagu korras, ei oleks murenenud ja üldlevinud teada veel katkisid isolaatorid.
et need on tegelikult pildi pealt ju tuvastatavad. Ja kui maanduse juhe on kas katki või ära varastatud, siis ka need on pildi pealt ära nähtavad. Ma praegu vaatan, et see kopter on meil õhus ja ega sa nagu seda pulti väga ei näpi, et ilmselt ta vist oskab ennast ka ise õige koha peal hoida. Jah, et selles mina nagu ei peagi seda pulti näppima, et tema lihtsalt on oma koha peal, jälgib oma asukohta. Et siin ongi praegu esialgu veel kahes osas, et ühes kohast on kopteri juhtimine ja teises kohast on siis kaamera juhtimine. Nii et juhtimine käib siis selle sama puldiga, mis sul käes on? Ses mõttes on nagu parim lennusimulaator, millega ma kunagi mänginud olen.